Tato ya lefatshe boleo pinagare ya matshelo a rona kwapallo ya dipelo phaphallo ya melomolo le botshelo bo re goga ka ditong motswedi wa puo ya motho nakedi phihalo ya letsatsi le tolagangwa ke moeti megatana e le dinaledi thoromo ya lefatshe le ke ba jaaka motse re a kgwakgwaetsega a mmaruri ba ditšhaba lerole la dikgokong matlhong a rona ke mmaba ditadi di a rathaka di phatola ka makoba role nna ga ke a tsoga pelo yaka ya ngomoga jaaka sebatana mo lesong e batla go sothoga ya runtha ka ke bona tatlhago e padile mo diphateng tsa tšhaba ya gago re na fa re teng ke a setega go bona le pholetlha fela re ntse re gogwa ke mathoko a tutela re kabegile re tshwana fela le nonyaneng ya bosego mamanthwane ao matshegare bosegong ja yone go thata jalo ba ga gona nako ya bommamoleyane maru a masetlha metsi a kgadile ga gona nako ya dipeolwane when peace like a river attend my ways and when sorrows like seas billows roll whatever my lot thou hast taught me to sing this song. Are lentswa ke tlhajwa ke dithonge le ka ntlha ya setho sa rona re tsamaya fela ka metwane e setlhafetse ke nkgwane re kgabaganya melolwane ya tshiamo pela le dithamo tse di telele hela tsala ya me o ikenesete gape lebala la diphala le utswi ke motsumi tlhapi e bonwa ke ntsu bona o seka wa boka mme wa tlhoka moduduetsi e togo e go phuphametse jaaka poo ya mopalo kgetsi ya tsie o itsese monna wa modimo ke lefika ga a tsewe ke phefo ke letse ga a tsewe ke metsi o tshwara thebe ka la molema sa ga ika la moja ga se tshupa ga a je mabele jalo the a re boeng re laletse modimo mo matshelong a rona re kope kagiso le ikwatlhae mekwata ya rona e ipale ka merelo a re boeng re kopeng kagiso re laletse modimo mo matshelong a rona re ikwatlhae mekwata ya rona e ipale ka merelo